Herkese tekrar selamlar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bu videoda da tekrar yüksek potansiyelli bir hisse ile karşınızda olacağız. Her zaman söylediğimiz gibi yüksek potansiyelli hisse senedi videolarımıza devam ediyoruz. Tabi borsa şu an düşüyor. Pek tadı tuzu yok ama biz uzun vadeli yatırımlar yapıyoruz. Daha doğrusu uzun vadeli analizler yapıyoruz. Öyle 3-5 günlük analiz değil bizim yaptığımız analizler. Uzun vade dediğimizde her zaman söylüyoruz en az bir yıllık zaman dilimi demek. Eğer bu işlerde siz yeniyseniz, herhangi bir hisse senedi veya yatırım aracı alıp satma konusunda profesyonel değilseniz, acemiyseniz her zaman söylüyoruz uzun vadeli yatırım. Eğer uzun vadeli yatırım yapmazsanız çünkü kısa vadede paranızı kaybedeceksiniz. Neden? Nereden alacağınızı, nereden satacağınızı bilmiyorsunuz. Tamamen spekülasyon ve manipülasyonlara göre hareket ediyorsunuzdur. Sağdan soldan duyduğunuz hisse senedi önerileriyle hareket ediyorsunuzdur. Efendim şu hisse senedi şöyle uçacakmış, böyle uçacakmış. Facebook, Twitter veya diğer sosyal medya platformlarında duyduğunuz hisseleri alıyorsunuz. Bir araştırma yapmadan sadece birinin söylemesiyle resmen kumar oynuyorsunuz. Ondan sonra paranızı kaybediyorsunuz. Biz de onun için bir analiz yaptığımız zaman uzun vadeli analiz yapıyoruz ki insanlar bir şirketi araştırsın. Zaten onu da her zaman söylüyoruz. Bir şirketi alacaksanız şirketin durumunu araştırın. Eğer güveniyorsanız uzun vadeli olarak yatırım yapın. Biz de onun için uzun vadeli analizler yapıyoruz. Kısa vade al sat için videoları yapmıyoruz ama biraz bilgisi olan arkadaşlar kısa vadeli yapabilirler bu işi. Onun için de biraz teknik analiz bilmeleri lazım. Teknik analiz biliyorlarsa sıkıntı yok. Kısa vadeli al satlar yapabilirler ama eğer hiçbir konuda bilgileri yoksa sadece ben alayım biraz kar edeyim satayım diyorlarsa kesinlikle hiç yapmasınlar, hiç denemesinler ki şu an zaten borsa düzeltmede, düşüşte. İlla ben bir şeyler alıp satacağım diyorsanız da teknik analiz öğrenmelisiniz. Teknik analiz öğrenmek istiyorsanız zaten bizde kursu mevcut. Sıfırdan zirveye kadar yatırım ve teknik analiz eğitimi veriyoruz. Kursun linki videonun açıklama bölümünde mevcut. Oraya bakabilirsiniz eğer öğrenmek isterseniz. Ama yok ben tüyolarla devam edeceğim. Böyle benim için iyi ben kar ediyorum diyorsanız da siz bilirsiniz. Bir yerden sonra o kar ettiğiniz parayı da mutlaka kaybedeceksiniz. Onun için kendinize boşuna macera aramayın eğer bilginiz yoksa. Analizime başlamadan önce sizden bir ricam olacak. Çoğunuz videolara abone olmadan izliyorsunuz. Sizden ricam 2-3 saniyenizi ayırıp abone olun. Abone olmakla bir şey kaybetmezsiniz. Kesinlikle ileride öğreneceğiniz şeylerden dolayı bizi izlediğiniz ve kanalımıza abone olduğunuz için kesinlikle kazanacaksınız. En azından bir şeyler öğreneceksiniz. Tabi bunun için sabır gerekiyor. Yatırım sabır işidir. Eğer sabrınız yoksa, bilginiz yoksa kesinlikle 1 lira bile yatırmayın, kaybedersiniz. Ama maalesef şöyle bir şey var. Parayı böyle dijital alana soktuktan sonra sanki basitleşiyor. Yani sanki değeri olmuyormuş gibi, değeri yokmuş gibi davranıyorsunuz. Halbuki cebinize giren çıkan parayı düşününce örneğin işte 1000 TL mi kaybettiniz? O 1000 TL'yi iyi güzel bir şekilde düşündüğünüz zaman çok da küçük bir meblağ olmadığını anlayabilirsiniz ki zaten çoğunuz da küçük yatırımcı dediğimiz konumdasınız. Neden küçük yatırımcısınız? Çünkü bu işi bilmiyorsunuz ve bu işler için milyonlarınız, milyarlarınız yok. Olsaydı zaten bu videoları izlemezdiniz ama bu paralarınızı yani daha doğrusu elinizdeki parayı milyonlara hatta milyarlara kadar yükseltmek sizin elinizde. Bunun için bu işi öğrenmeniz lazım. Her zaman altını çiziyoruz. Yeterince tembih ettikten sonra, ricada bulunduktan sonra daha doğrusu çünkü biz sizden rica ediyoruz. Bu işi öğrenmenizi rica ediyoruz. Sizin de para kaybetmenizi istemiyoruz. Siz para kazandığınız zaman bize herhangi bir etkisi olmuyor. Para kaybettiğiniz zaman da bana örneğin hiçbir etkisi katkısı olmuyor ama istiyorum ki ailemize katılan insanlar kazansın. Böylece ailemizin kişi sayısı büyüdükçe ailemizdeki kişilerin parası da artsın. Çok fazla uzattık. Dediğim gibi birkaç saniyenizi ayırıp abone olun. Siz abone olurken de ben de hemen analizime başlayayım. Evet, tekrar daha önce analizini yaptığımız bir hisseyle karşınızdayız. Neden tekrar aynı hisseleri analiz ediyoruz? Çünkü çok soruyorsunuz. Bir analizini yaptıktan sonra izliyorsunuz, takip ediyorsunuz, bazen alıyorsunuz.
ve soruyorsunuz. Çok sorulduğu için tekrar tekrar aynı hisseleri analiz edip sizinle paylaşıyoruz. Farklı hisselerin de analizini yapmıyor değiliz. Zaten çoğunu siz söylüyorsunuz bize. Örneğin biraz teknik analiz bilen arkadaşlarımız yazıyorlar. Diyorlar ki hocam şu hissede böyle bir formasyon var sanki, bir inceler misiniz? Ben incelediğimde eğer gerçekten yüksek potansiyel görüyorsam analizini yapıp sizinle paylaşıyorum. Siz de eğer aklınızda bu şekilde yüksek potansiyelli hisse senetleri, altcoin'ler vesaire varsa onları yorum bölümüne yazın. Sizin için analizini yapıp paylaşalım. Eğer gerçekten çok yüksek potansiyeli varsa da videosunu çekip sizinle paylaşıyoruz. Bu hisse senedi daha önce 2 defa 3 defa analizini yaptığımız bir hisse senedi. Verdiğimiz hedefler, daha doğrusu önemli dediğimiz seviyelere kadar geliyor. Oradan satışıyor her seferinde. Onun için bu hisse senedinde diğer hisse senedi gibi çok yükseliş göstermemiş. Daha doğrusu beklentimiz doğrultusunda henüz bir hareket başlatmamış. Neden? Onu da sizinle paylaşacağız. Analizini yapacağız tabii ki ama sizden ricam biraz sabırlı olmanız. Sabırsız olursanız kaybedersiniz. Onun için dikkatlice ve sabırla dinlemenizi rica ediyorum. Şimdi Yeşil Yapı daha önce dediğim gibi analizini yaptığımız bir hisse senedi. İlk analizini yaptığımız zaman şöyle bir yapısı vardı. Bu arada bu aylık bir grafik. Aylık grafik ne demek? Şöyle gördüğünüz mumlardan her bir tanesi bir ayda oluşmuş demek ve dolayısıyla uzun vadeli bir grafik ve uzun vadeli bir analiz demek. Ne demiştik? Burada güzel bir tobo formasyonu var. Uzun vadeli. Şöyle hemen sizin için çizelim. Şurada bizim bir direncimiz vardı. Burası birinci nokta, ikinci nokta, 3, 4, 5. Gördüğünüz gibi 6 defa buralara gelmiş. Yani bu çizginin bulunduğu noktaya gelmiş. Buradan satış yemiş. Satış yiyilen yerlere biz direnç diyoruz. Alım gelen yerlere de biz teknik analizde destek diyoruz. Bilmeyenler için de söylemiş olalım. Ve burada güzel bir formasyonumuz var demiştik. Bir tobo formasyonumuz var. Uzun vadeli. Buraya da sol omuz, baş, sağ omuz. Bunu da bir insana benzettiğimiz için bir insanın işte başı var, sağ sol omuzu var. Teknik analizde de böyle bir benzetme yapılmış. Ve şu gördüğünüz çizgide pembeyle gördüğünüz gibi çapraz bir çizgi var burada. Biz buna da boyun çizgisi diyoruz. Ve teknik analizde toba formasyonları nasıl çalışır peki? Burada ne dedik? Bir sol omuz, baş, sağ omuzumuz var. Biz buna tobo formasyonu yani ters omuz, baş omuz formasyonu diyoruz. Bir insanın işte tepe taklak aşağı yaptığınız zaman örnek olarak o şekil verilmiş. Evet, dedik ki daha önce böyle bir formasyonumuz var ve daha sonra ne dedik? Burada önemli bir seviyemiz var. Analizini yaptığımız zamanlar yanılmıyorsam 2,5 TL, 2 TL seviyelerindeydi. Belki 3 TL de olabilir. 4 TL seviyesi çok önemli bir seviye diyorduk. Hatta 4,6 TL seviyesi. Burası kırılmadan bu hareket yukarıya doğru başlamaz ve orası kırılmadığı sürece satış baskısı devam edecektir demiştik. Gördüğünüz gibi 4,6 TL seviyelerine kadar gelmiş, hatta 3 defa gelmiş. Biz analizini yaptıktan sonra ve oradan satış yemiş ve doğal olarak gördüğünüz gibi orayı kıramamış. Kırmızı mumdan da anlaşıldığı gibi ve şu an düzeltmesini yapıyor. 4 TL'den gördüğünüz gibi şuraya kadar, yani %25'lik bir düşüş yapmış. Peki bizim beklentimiz neydi? Onu sizinle paylaşalım. Bundan sonra bakın, size her zaman neyden bahsediyorum? Bir hisseyi analiz yaparken bir şarttan bahsediyoruz. Örneğin bu hisse senedi için eğer 4 TL üstüne atıp da orada kalıcı olursa hedeflerimiz günceldir, geçerliliğini koruyor diyoruz. Ve gördüğünüz gibi de zaten çok güzel çalışıyor teknik analiz ve 4 TL'ye geldiği zaman 3 defa satış yemiş ve doğal olarak satış derinleşmiş. 3,6 TL, 9 TL üstüne atıp kalıcı olmadığı sürece bu hisseye bana göre girilmez şimdilik tabii ki. Tabii ki kısa vade için düşebileceği destekler var. Her zaman kısa vadeci arkadaşlar için de analiz yapıyoruz. Şöyle hemen bir değinmek istiyorum. Şöyle günlük grafiğimi açayım. Evet, burada gördüğünüz gibi yükselen kama gibi bir formasyonumuz var. Ve o kama formasyonu şöyle gördüğünüz gibi şöyle çizelim kabaca. Aşağı doğru hemen hemen kırılmış durumda ve hedefi neresi onu sizinle paylaşalım. Şöyle gördüğünüz gibi
4 TL üstüne çıkmadığı sürece 1.71 TL seviyesine kadar düşme ihtimali var kısa vadede. Onun için dikkatli olun. 4 TL üstüne çıkmadığı sürece bu hisse senedi alınmaz diyoruz onun için. Peki uzun vadeli hedefimiz nedir? Onu sizinle paylaşalım. Daha önce yaptığımız analizde defalarca söyledik. Burada bir toba formasyonumuz var ve bu toba formasyon hedefi şöyle gördüğünüz gibi tabi 4 TL'nin kırılması şartıyla 60 TL toba formasyon hedefimiz var. 4 TL üstüne atıp orada kalıcı olması lazım. Daha sonra ne dedik? Burada büyük bir çanağımız da var dedik. O çanakta şöyle gördüğünüz gibi şurada tamamlanır. 15 TL seviyesi. Ve çanağımızı da sizin için şöyle çizelim. Uzun vadeli hedefimiz neresi onu sizinle paylaşacağız. Şöyle çanağımızı çizdik. Tam dibine kadar getirdik. Daha sonra çanak boyu kadar tabii ki 15 TL üstüne atması lazım ki bu vereceğimiz hedeflere de gitsin. Şöyle hemen aldık şöyle biraz daha aşağı indirelim. 4 TL üstünde kaldığı sürece ikinci hedefimiz 15 TL. 15 TL üstüne atıp kalıcı olacak ki daha sonra 61 TL ve daha sonra uzun vadeli çanak kulp formasyon hedefimiz olan 1220 TL civarları bizim ana hedefimiz olacaktır ve oraya kadar ne kadarlık bir yükseliş potansiyeli var? Gördüğünüz gibi 3 TL civarlarında. 1200 TL'ye gittiği zaman gördüğünüz gibi %39, %40 binlik bir yükseliş potansiyeli var. Bu da 400x demek en az. Tabii ki bunun için sabretmek lazım. Şirkete inanmak lazım, araştırmak lazım. Ama eğer inanmıyorsanız, güvenmezseniz almazsınız. Ben de şahsen 4 TL üstünde atmadığı sürece bu hisse senedini almam. Daha önce birkaç defa alıp sattım tabii ki. Ama 4 TL üstüne atıp kalıcı olmadığı sürece uzun vadeli olarak ben bu hisseyi almam. Daha sonra hedeflerimi beklerim. Tabii ki bu yatırım tavsiyesi değildir, al sat tut tavsiyesi değildir. Ben sadece burada uzun vadeli analiz yapıyorum. Eğer alacaksanız da uzun vadeli beklemeyecekseniz almayın. Ve bu şekilde yüksek potansiyelini gördüğünüz hisse senetleri vesaire varsa lütfen yorum bölümüne yazın. Bu şirket hakkında ne düşünüyorsunuz onu da yazın. Elinizdeki hisse senetleri vesaire onları da altcoin'leri de aynı şekilde videonun yorum bölümüne yazın, sizin için analizini yapıp yaptığınız yorumun altına paylaşalım. Söyleyeceklerim bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.